Hani busano muthanga bag coba ongkota habu bagera Hani busano muthanga bag coba ongkota habu bagera Luku chongrai da lama te hi mui man the nari na phaiga Luku chongrai da lama te hi mui man the nari na phaiga Sini hano tui chung thangjakha Dom hani bu thai bu mul ma kha Sini hano tui chung thangjakha Dom hani bu thai bu mul ma kha 12 Ramchandra ka Tipra Mothani Wngwi Hanai Titi AA Disini Chongmari Bachanai Munggonang Suhel Debbarma no Andarsho Mario Botrui Kubang Kuplai Kuplai Khulai Nini Ani Bagui Thangsani Khorang Tisai Joba Ongkhonai Bubagrani Imangno Mukthang Khaye Greater Tipra Land Tupudi